Good morning. Itia laga zamana te technology bari ja nishina manu khan ke tokai dibole laga rasta bi bishi asan hoi kena jaise. Scammers khan nimite sobse asan aro dangor hatiyar tu technologies aro social media platforms khan ase. Aro sob manu para jani ase ki ajikali social media istemal nakura khan kun bi nai. Cyber security researchers para India te itia Facebook, WhatsApp, Telegram aro dusra social media messaging platforms khan istemal kuri kena investment frauds kuri thaka laga khulasa kurishe. Report hisab, scammers khan para users khan ke dangor return pabole guarantee di kena cryptocurrencies aro stocks khan te invest kuribole lure kuri ase. Threat intelligence firm CloudSEK para etu sal 2024 shuru para social media messaging platforms khan te malicious content khan bishi identify kurishe. Report para janaishe ki Facebook te 29,000 nishina deceptive investment advertisements khan thakishe aro WhatsApp te 81,000 nishina fake investment groups khan thakishe. Etu ekla nohoi kena X platform te bi etu schemes khan te credibility dibo nimite reputable financial institutions khan impersonate kura laga 81,000 accounts thaka laga janaishe. Researchers para koishe ki scammers khan para through compromised data aro alag alag social media platforms istemal kuri kena potential victims khan ke direct message kuri kena contact kure. Users khan ekbar etu groups khan te join kurishe koile tu tai khan ke legitimate investment firms logoti deal kura nishina bisas khabole di kena manipulate kure. Scammers khan para victim khan ke tokai kena further invest kuribo dibo nimite poisa kama laga fake proof khan dikhai. Aro etu nohoi kena group para nata age te additional investments khan encourage kuribole fabricated profits khan dikhai koi kena janaishe. Report hisab India logoti Malaysia, US, Thailand aro Vietnam khan etu fraudulent schemes laga primary target ase koi kena janaishe. 2023 sal India te 1 lakh upor investment scams laga cases khan report kurishe. Etu ekla nohoi kena etu sal bi first 4 moina phale 4,599 digital fraud cases nishina bi rupees 1.2 billion te nishina nuksan hua janaishe. Aro etu upor te etu sal investment scams laga related te 62,687 complaints charge kurishe, gute 2.22 billion nishina nuksan hua janaishe. Akha rakhi ase ki janta khan etu scams upor hoshiar thakibo aro scammers khan laga hath para bachi kena thakibo. Etu ase aji laga Morning Digest segment te. For more news like this, stay connected to Global Window. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.